simplifier racine cubique de 125x puissance 6 fois y puissance 3. Donc ici, on a une racine cubique un peu compliquée, on nous demande de la simplifier. Et la première chose à faire, selon moi, quand on a une expression comme ceci, ça va être de transformer la racine en exposant. Donc la racine cubique ici va se transformer en puissance 1 tiers. Donc on va réécrire 125 multiplié par x puissance 6 multiplié par y puissance 3, le tout à la puissance 1 tiers. C'est exactement la même chose d'écrire racine cubique ou puissance 1 tiers. Mais disons que la manipulation est souvent bien plus facile et bien plus intuitive avec une puissance qu'avec une racine. Donc, élever toute une expression à une certaine puissance, ça revient à élever chaque membre de cette expression, en fait, de ce produit, chaque membre de ce produit à cette puissance. Donc, on va avoir ici 125 puissance 1 tiers multiplié par x puissance 6 puissance 1 tiers multiplié par y puissance 6 puissance 1 tiers. Donc on va essayer de simplifier chacun de ces membres de ce produit. Donc d'abord 125 à la puissance 1 tiers. Alors on va factoriser 125. 125 c'est égal à 5 fois 25. Et 25 c'est égal à 5 fois 5. Alors j'ai fait cette factorisation en nombre premier. Ça se trouve, tu avais déjà reconnu que 125 c'était égal au cube de 5. Donc 125, on va le réécrire juste ici, c'est égal 125 puissance 1 tiers. Eh bien, c'est égal à 5, puisque 5 au cube est égal à 125. Donc voilà dans un premier temps pour 125 puissance 1 tiers. Maintenant, x puissance 6 à la puissance 1 tiers. Et bien, x puissance 6 à la puissance 1 tiers, ça va être x puissance 6 fois 1 tiers. Et 6 fois 1 tiers, c'est égal à 6 divisé par 3. Et 6 divisé par 3, ça vaut 2. Donc, 6 fois 1 tiers est égal à 2. Donc, on a 5 multiplié par x puissance 2. Maintenant, pour le y que j'ai ici mal réécrit, c'est pas y puissance 6, c'est y puissance 3. Pour le y puissance 3, on a y puissance 3 fois 1 tiers, puisque il est élevé à la puissance 1 tiers. Donc on va avoir y puissance 3 fois 1 tiers, c'est égal à 1, soit donc y tout seul. On a donc simplifié notre expression ici avec une racine cubique en 5 fois x carré fois y.